Hab ich die fucking Ehre, meine Damen und Herren. So, ich bin's wieder. Eins Bier zu dem fucking Freak. Wuhu! Entschuldigung. Tut mir leid. Auf geht's. Ich hab mir gedacht, Dominik, das letzte Video is natürlich wieder mega gut angekommen. Alter, heit flexen wir wieder voll fett umeinander und hab mir gedacht, Alter, heit such ich was aus. Und was such ich natürlich aus? Meine Damen und Herren, was such ich aus? Weiber auf TikTok. You sure you wanna do this, little girl? I mean, what if we're dangerous? What if I am? Oh Mann! Hab mir gedacht, oh, Dings, die geht noch, weil das letzte Mal, wie gesagt, eh schon mega geil angekommen is. Alter, es habt so den Like-Button vergewaltigt, dass ich mir gedacht hab, so fuck, Alter. Wahnsinn. So, mein Weißbier is natürlich auch am Start, umsonst war ich natürlich nicht so aufgedreht. Aber das kommt vielleicht davon, weil ich grad von der Arbeit gekommen bin. Aber is ja wurscht. Ich tu alles für euch, wisst ihr ja eh. Ich hab euch ganz stark lieb. Community-Herz. Das is aber echt ein kreisliches Herz. Leck mich am Arsch. Auf geht's. So, Alter. Tu mujer una perra. Loco. Tu mujer una perra. Выбираю жить. Ah ja. Leck mich am Arsch, hat die geil, Arsch. They gon' hate me regardless. That's why I do what I do. See me in person, I'm flawless. I might just snatch up your dude. Oida! Das gibt's nicht, Alter, schon wieder Bauglitz über Bauglitz und Bauglitz über Bauglitz. Alter, weißt was, da sag ich nur noch eins. My dick is big, my dick is very big, my dick is big, is big, my dick is very big. Lick me up, I'm sweet and salty, mix it up and down my body. Love to hate me, praise me, shame me, either way you talk about. Weil meine Monetarisierung is sowieso wieder für den Arsch, weil, was is eh schon, der ganze I like a thick girl with a big booty. Small waist in the face, she a cutie. I like skinny girls with them A cups. Long legs with them little bitty butts. Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love it, love it. Bauglitz über Bauglitz und Bauglitz über Bauglitz. Schon wieder Werbung, Kruzifix. Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere, ah. Wieder. Quero ver a velocidade 6. Vai, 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 vai. Ты мне не друг, не враг, ты мне не друг, не враг, но я ношу твою футболку просто так. Ты мне не друг, не враг, ты мне не друг. Yeah. Uh-huh. Damn, son, these bitches want some. Hey, Freddie, can I... No, bitch, you fucking don't. Don't wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Go. My dick is big, my dick is very big, my dick is big, is big, my dick is very big. Oida. Warum die alle so große Ärsche? Das ist der Wahnsinn! Oida! I like a thick girl with a big booty. Small waist in the face, she a cutie. I like skinny girls with them A cups. Long legs with them little bitty butts. I like a thick girl with a big booty. Nein, nicht schon wieder! Small waist in the face, she a cutie. I like skinny girls with them A cups. Das ist ja Wahnsinn! Na, ich mag nimmer, ich mag die Videos nimmer mache. Ich mag, na, ohne Scheiß. Gott sei Dank ist jetzt das Video vorbei. Jedenfalls, ich sag eich vielen Dank fürs Zuschauen. Ohne Scheiß, danke fürs Zuschauen. Wenn ihr noch mehr oder sowas sehen möchtet, wir können mal auf was anderes reagieren. Ich hab mir gedacht, weil das letzte Video so gut angekommen ist, Dominik, machst den zweiten Teil. Seid jedenfalls gespannt. Wenn ihr noch nicht bavarifiziert seid, dann bitte bavarifiziert euch doch gerne mit einem Abo. Wisst ihr selber, wie's funktioniert. In diesem Sinne sag ich, habe die fucking Ehre. Ich hab die Ehre gehabt, wir sehen uns wieder und ich geh jetzt außi, weil ganz ehrlich, ich kann nimmer, ich bin fertig mit den Nerven, ich brauch wieder Zeit für mich, weil es reicht langsam, weil das macht mich einfach fertig. Da kann ich einfach nimmer. Nein, da mag ich einfach nimmer. Echt nicht. Mein